Ahah, eh! E' quest'im everywhere?! E' qua? E' qua? E' qua? E' qua? E' qua? Ma lui? E' qua? E' qua? Io bemmena! E' qua? Y' qua? E' qua? Ahahah! Dai! Ok! C'è fatto? E' pisa su piedi! E' pisa su piedi! Eeeah! Tprene! Chio, cio! Neccio, neccio! Non mi piccola su scorsi. avete capito perché Niccolò è silenzioso vuoi un cane? tutti fuori nel tuo spillo abbiamo stilo, stilo bisogna vedere